Kardom jirpi lapen jirpo atum. Pini avideo sitame chethan sinang mate chinidam sinang ilitum. Ilitum non het jong dei, non het jong social media along chihili sai dei, itum a-Karbi, lakh pho vet a-Karbi pusitame dei, ilitum kachingri re mate kachetonte dolang. Itum Karbi emena hiyan anta itum kachetonte dolang ilitum dei. Lasi chethan dam sinang ilitum la Karbi atum hedi, ilitum anim dei, ilitum anim an sitame dei, kachi-ir sitame dei, chi-ir jam asonsi thekdamlo, anuttin tame chi-ir jam. Mane abangke Hemphu, mane abangke Barithe. Tho lason hedi, mane sonthom bak do issue he. Mane chihili sai dei, Hemphu lo mati dei, Hemphu pen Barithe, anparke Honghari dei. La sonthom chihili sai non, kolo abang ne la sonthom. Kolo abang tong kechok ne dei. Ili ke langdamlo pulote dei, ilitum a-Karbi lakh pho vet a-Karbi ke dei, ilitum hedi, chingvai chingsai hedi, chingvai chingsai pen hedi, isi hedi envet nangpo. Kalima itum anim hedi isi envet nangpo amen he. Honghari ma mate Hemphu ma mate Barithe ma la sonthom angbong do, itum ekta choose vetlo te choklo mati dei. Kalima ekta rip vetlo te choklo mati dei. Mane pharleplo te choklo mati dei. Non ke media along ta inut ta chokchelang, inut ta la kaningje chokchelang, inut ke lasi netum ke kekroi pu ya lason do. Lasi ne chinidun ateng mate kipudunji ninghang he, ne ta kipudunji ninghang he. Mane keninghang abangke lason jal ho, mane la dei chingvai chingsai pen mane dei isi alam abang dei mane ripvet aya he dei, mane ripvet chedon sar pen lalo netum anim ke pini pen ke pu ya he. Lason ningje asonte dei, mane la rat pen chetong pen mane chingvai chingsai pen dei, mane la anim kekroi dei, ma Honghari ma, Barithe ma, mate Hemphu ma, la sonthom angbong isi choose vetlo te choklo kalima dei. Arnisi het jong ketheklong ke, hala pini hedi son Karbi Recho dei. Karbi Recho kaningje alam lo he, kaningje alam abangke lason lo ho. Hala abangke itum Honghari pusi chetok nangpo pusi kaningje dei. Honghari puta chok he, heno aphan ke kali lata chok. Lapen pini abang ta chok, Hemphu lata chok he, Hemphu ta chok he. Anke la sonthom angbong do, sonthom angbong kolo abang rong ne right hedi. Ma la ne han ateng te chingvai chingsai pen isi amen hedi sumvet asonte meparji. Lasi ilitum ke la lam chepangjar tap dei, itum 5 lakh vet a-Karbi an dei itum kachetonte thipik lang. Lasi langdamlo pulote he, isi langdamlo pulote lasi ilitum Hemprek pusitame van thekthedetlo, kachetonte kachi-e yo dei, kachetonte le he. Itum party mukha pun hedi, isi a-party han pahaivet pen Hemprek pavanvetji pu ta thekthe ma hedi. Kehai tang ta van thekthe ma ma pusi chihili isai ya le. Lapusi hedi, chihili isai ya le. Amatsi ne abang ta isi video sapso semardun chomchom he, mane semardun mane ne ta Karbi mati dei, ne ta Karbi dei. Lasi la sonthom angbong do, kolo abang tong ne right ne chinidetlo, nanglitum neliphan comment tok ra nangpachini thate. Koso anim lo kemeji dei, koso amen lo dei, Hemphu ma, Barithe ma, mate Honghari ma dei. La sonthom angbong do, ne han comment tok pen neliphan nangpachini thate nanglitum, laso anim la amen mesenlo tong kipuji ma mate ne han comment tok ra nephan nangpachini tha. Amat ne sitame asapso video semar chomchom lapu, asapso media along asapso thekdun longlong he, mane chihili thusa ya hedi, itum a-Karbi dore re mati, 5 lakh re mati, itum a-Karbi dei la-an dore re dei maximum he. Mate isi amen envet asonte mepari piar ne abang le. Anparke ansi lomlam neli pu video langbom pen la akhai ha Litsong Rongphar a-video ta theklong he. Hala kaningje abang ta right lo he. Isi mane amen chingvai chingsai pen mane dei, lason pilo bo mane dei, chingvai chingsai pen isi amen irvet asonte piar he. Isi amen irvet nangpo, rip nangpo dei, isi amen envet lote itum thang lam avelo mati dei kalima. Mane abangke inut ta ne ke nangchedondunde pu system a-type lo mati, chepangjar krai. Anparke Hemphu pu ta ke-ir me he, Hemphu ta me, Barithe ta me, anparke Honghari pu ta do. Me ke me he, la ta me-et, la sonthom angbong ta me-et he. Amatsi me-et puvoiphit pusitame dei, ilitum kachinidun nangji kenangsot, kachinidun abang dei. Hala chingvai chingsai pen hedi, isi amen he, amen sumlor pen Hemphu, kalite Barithe, kalite Honghari, la kethom angbong isi amen sumvet lote thang alam avelo kalima dei. La isi amen sumvet non chingvai chingsai pen hedi, kethe ding kemet chingvai chingsai non, lahelo pini itum anim ke pulote itum anim dei, itum amen dovetpo mati dei, kalima. Lasi non ke tong chili sai ya hedi, anuttin ta chili sai lo. Ili ke do he, Karbi atum ta anim do he. Seta alam abang ke isi use vetvedet ason mandet lo. Kali mati. Isi use vetvedet ason mandet lo. Amatsi neta sapso video semar chomchom la he. Si nanglitum, neliphan nangpuji ta mene, Karbi ta la anta chedondundelang pu nangpuji mene, neke di, pura chedondunde. Mane rat si kethe mati di, rat atum mane isi chingvai chingsai pen lalo pote itum ta bang nangja ateng di, kesar do, kesar ru sarleng do di, angthun angthun do di. Si halatum parip pen, alam parip pensi anke lalo. Pini atum anim ke pulote di, neke 100% chedondun do. Non ke inut ta chokchelang, inut ta, wait, lake chokchelang pu mati di. Lasi, lason chokchelo itum Karbi chingrire, itum Karbi si vet ta ining hedi, ining angthin hedi. Chebelek jam, ining thin chebelek jam sitame itum a-ok avi isi vetlo mati di, kala avi la i angton an hedi, itum amonit an hedi. Karbi lo tera ta itum amonit lo, Bangali lo mati di. Itum amonit lo mati, itum isi vetlo. Amat chihili sai. Amat lasi neli sitame sapso video semardun chomchom le. Pini ke hala Karbi Recho kaningje ateng pote Honghari si chetong nangji pu. Lasi, iti ke Honghari means ata chok he, ata chok, henune he. Seta non abang ke media along abang ke chelo jam mati, oi, chokchelang, oi, pu mati di. Lasi, amat lason abang ke chokchelo, amat chingvai chingsai pen isi repair ason te mesen pu alam lo. Lasi, chetongthu nang, kaprek video along neli lam kaningje kechokche kedele dota thek, ansa media ponbuk si ningje thelo. Lasi, kaprek video chetongthu nang, nanglitum chepakeng seroi nang, kali mati. Lasi, next le chetongthu nang de. Kardom.